tu, ah. Pak. Sibuk ka anak tu, ah. Pak. Bayar lila tu deh. Oh. Habis baterai. Oh, ndak bawa dah, Pak. Garang, Pak. Lebih banyak yang pakai masker daripada yang ndak, Pak. Kalau atuk-atuk, pakai masker sudah. Ndak ado Farhan tadi deh. Pak, awak ambiak ado kunci, Pak. Api, api, ya, Mak. Lagi murah kan, api? Api. Ya. Labi lah, nah. Labi lah. Lah, siapo dah, Kang? Farhan. Oh, anak.